balor 408 mil ka pesos nga kantidad kang gin-buy-bust nga mga droga ang nadakpan sa darwa ka mga suspetsado sa ginpatigayon nga buy-bust operation katong nagligad nga Disyembre 18 kang mga mas o menos alas 9:30 sa gabii. Nagtigayon ang Buena Vista Cable TV nga magpakig-angut sa kay Police Lieutenant Cheryl Sapinosa kang San Jose Municipal Police Station sa pagbuul kang dugang nga mga impormasyon may kaangtanan sa dyang ginpatigayon nga buy-bust operation, kag tana kadya nagtugro kang impormasyon sa anda kadya ginpatigayon. Nadakup namun dya si Roberto Dilubios, sa sara tana ka, ano, ang high valued individual, kag si Josel Aison. Ano ang mga na-recover, ma'am, sa mga nadakpan nila? So, ang na-recover dya sa may atun nga, ano, sir, no? Sangka heat-sealed transparent plastic sachet containing kang white crystalline substance later nga, kag ang, ano, ang sara ka small piece brown envelope, tapos sa darwa ka big heat-sealed transparent plastic sachet. Darwa ka, ano pa gid, kang heat-sealed transparent plastic sachet man, bali, ano tana, lain-lain tana nga marking, sir. Kag one plastic canister containing white crystalline substance. Ang dyang darwa ka mga suspects, ma'am, mga taga-diin sila kadya? Ang darwa ka suspetsado, puro sila taga, ano, residente kang Barangay 4, San Jose, Antique, sir. Mga, ano sila kadya, mga minor pa, mga Ang si Robert Delibios, sangka 45 years old, kag si Jaisel Aison, 52 years old. Puro mga legal age sanda. Mga pira ang value, ma'am, kang dyang mga na-recover kananda? May 408,000 ang andang SDP, sir. Okay. Pira ka grams? Wara ma-ano man kung pira gid ka grams tana, pero more or less, 60 grams tana. Paano di, ma'am, na-detect ang darwa ka mga suspect nga naga-engage na, no, sa amo dya nga, ano, kang droga? Dyang si Roberto, nga, yes, sir, gina-ano gid man tana dya, gina-surveillance tana kadya, kay nagapamaligya man tana kadya. So, amo to nga kagab-i ang atun nga mga operatiba, kag adto dya sa may, nagbakal dya sa may balay ni Robert Delobios, kag nabaklan gid man tana kang worth 2,500 nga, ano, nga ginapatihan nga illegal nga droga. Sa diin tana, ma'am, ang mga nadakpan? So, ang darwa kadya nga nadakpan, sir, dya sa may kustodiya kang atun nga San Jose Municipal Police Station para sa pagpasaka sa kaigo nga kaso kananda. Ma'am, si Aison tana, ma'am, si Giselle, wara tana dapat tana maabay sa daptan kahapon? Didto tana pag-buy-bust naman kay Robert, didto man tana nga nagabakal man sa, ano, sa kay Robert. Daw parokyano niya tana, ma'am, si Somehow, amo guro, parokyano tana ni Robert. Ma'am, ang dyang lugar nga ginaurian kang dyang high value individual, gina-consider mo dya, ma'am, drug den or purely dyan lang ginabakal? Hindi man tana gid kuon nga drug den. Daw dyan lang guro gina-ano ang transaksyon. How long, ma'am, nga ginamonitor kang, ano, kang PNP ang dyang HVI nga dya, kag diin nga dya, ma'am, mga sources na kang drugs nga ginagawa? So, ang ano nga dya, no, si Robert nga dya, buhay dya naman nga gina-monitor, pero wara man ti ginahambal nga kon diin ang source, kay wara man tana nagasugid kon diin ang source. Ang balay, ma'am, ni Robert, ma'am, ano dya, populated man dyang area wherein situated ang balay or Handa lang abi ang iya. Ang duro man anda nga mga, ano, nga mga kaingud dyan sa may, ano, lugar nga rian, sir. In kaso abi, ma'am, ma-examine, no, ang dyang mga na-recover kananda, kag ma-proven abi nga positive, no, nga droga gid man. Sa dyang balor, no, nga nagalab-ot sa 408,000 nga dya, ano ang mangin sentensya kananda kadya? So, kay tungod nga, ano tana, no, ang atun bay nga, sa atun nga Republic Act 9165, ang selling is life imprisonment ang ana nga, ano, nga sentensya. Pag hindi niya bailable, no? Sa ako niya kabagal nga kantidad. Magsubra sa 5 grams, indi tana run bailable. Ma'am, pag adto na didto, nagagamit sanda, ma'am, or wara pa, purely nga nagbakal lang? Kato nga time, purely nga nagbakal lang. Wara ti nag-use. Pero kang that time, ma'am, si Aison lang man ang ginalauman na nga magbakal kana or may iban pa gid nga maadto? So, wara lang ta kamaan kon duro kara ana nga, ano, nga ginabaligyaan. Basta nga pagsulod namun, pagsulod kang amun nga operatiba, ang imaw na dya si, ano nga dya, si Josel nga dya. Daw haros kada bulan, ma'am, no? May ginapatigayon nga buy-bust operation dya sa may banwa kang San Jose de Buenavista. Sa inyo kadya nga assessment, pira pa dya buy-bust, no, ang matabo dya sa San Jose? Dya sa may San Jose, sir, naga-campaign kami, intensified campaign kami gid kadya nga kon pwede nga indi run, atun nga mga pumuluyo, indi run magbaligya, indi run maggamit kadya nga ginabawal nga droga. Kay kami tana sa may PNP, ang persistent gid kami pa nga magdakop kang mga nagagamit kadya kag nagabaligya kang bawal nga droga. So, kon may manaman-an kami, may information, may mga nagasugid dya kanamun nga may mga nagapamaligya pa, nagapamakal pa, kami tana ma-act kami base sa amun nga information nga mga nabaton. Ana man gindugang ang pagpaatag may kaangtanan sa mga ginabaligya nga palupok sa kadyang tion kang Paskwa kag Bag-ong Tuig. So, kami sa may San Jose Police Station, amun gid dya nga ginakampanya, especially kay syempre, duro selebrasyon, duro kadya mga, may mga fiesta, may mga birthday, may mga reunion, kon ano pa nga mga celebration na gina-celebrate kadya nga, ano, nga bulan. Ang amun lang nga ginapangabay nga kon pwede, kapin pa ang mga nagainum nga dya, kon pwede nga sa may busong lang ipasulud ang ginainum, indi run sa may ulo, para nga wara ti, lipay lang kita, wara ti disgrasya nga matabo. Kag sa mga nagabakasyon, kon pwede nga i-secure natun ang atun nga mga pakabutang, mga properties, kapin pa ang balay natun, dapat ibilin natun sa atun nga tupad balay para nga secured ang atun nga pagbakasyon, pag-abot natun, ang atun mga gamit intact man gihapon, indi ta masudlan kang mga indi manami nga mga elemento. Kag, of course, ang intensified campaign namun against illegal drugs, although nga duro kadya ang atun nga mga celebration, basi man mga iban man nagapuslit-puslit man, kon pwede lang, untatan natun nian, kay kami, wara kami nagauntat sa pagkampanya, pag-detect, pag-surveillance, kon may mga illegal nga mga hirimuon dya sa may San Jose.